Ҫамрӑксен преступлени шутне ӳстернӗ. Йӗркене пӑсакансем хушшинче ытларах вӑтам пӗлӳ илнӗ ҫынсем. Кун пирки шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫула пӗтӗмлетнӗ май каларӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта 7 пине яхӑн преступлени тупса палӑртнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 12% сахалтарах. Ҫӗнӗ Шупашкар хули, Елчӗк тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче преступленисен шучӗ ӳсни палӑрнӑ. Преступлени ҫулӗ ҫине ӗҫсӗррисем, малтан судпа айӑпланнисем, эрех-сӑрапа иртӗхекенсем тӑраҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче ҫамрӑксем те чылай-мӗн. Йӗрке хуралҫисене ытларах ҫын япалине вӑрлакансен йышӗ ӳсни пӑшӑрхантарать. Ку енӗпе кӑтартусем чакаҫҫӗ пулин те кукӑр алӑллисен йышӗ сахалланмасть. Наркотик тата пуҫа минретекен хутӑшсем сутассипе Чӑваш Енре вирлӗн кӗрешеҫҫӗ теме те пулать. Анчах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ наркӑмӑш шутласа кӑларни, вӗсене сиенлӗ хутӑшсен шутне кӗртменни тепӗр чухне йӗрке хуралҫисен аллине ҫыхса хурать. Ку енӗпе икҫӗре яхӑн преступлени тупса палӑртнӑ. Ҫул ҫинчи лару-тӑру вара савӑнтармасть. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа пыракансем, ӳсӗрле руль умне ларакансем, хӑрушсӑрлӑх пиҫиххипе ҫыхӑнманнисем е мотошлем тӑхӑнманнисем ҫав-ҫавах пур. Эрнесерен руль умне ӳсӗр ларнӑ 120-125 водителе тытса чараҫҫӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта республикӑра ҫул ҫинче 800 яхӑн инкек пулнӑ. 97 ҫын вилнӗ, 910-шӗ аманнӑ. Ҫул йӗркене чылай ҫӗрте фото тата видеохатӗрсем шута илеҫҫӗ. Ҫакӑ автоинспекторсен ӗҫне чылай ҫӑмӑллатать. Малашне ҫӗнӗ хатӗрсене ытларах вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Хулара Хӑрушсӑрлӑх хула программа ӗҫлет. Унпа килӗшӳллӗн общество вырӑнӗсенче, пурӑнмалли ҫуртсен картишӗсенче видеокамера вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫакӑ преступленисен шутне чакарма, Шупашкарти картишсенчи лӑпкӑлӑха упрама май парать. Ҫӗнӗ йышши видеокамерӑсен пахалӑхӗ ҫӳллӗ шайра. Аякри ҫыннӑн сӑн-питне ҫеҫ мар, ҫӑмӑл автомашина номерӗсене те уҫҫӑн курма пулать. Видеосигнал тӳрех шалти ӗҫсен министерствин управленийӗн центрне пырать. Сергей Семенов канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май асӑннӑ ҫитменлӗхсене пӗтерме, полицейскисене хӑйсен тӗслӗхӗпе йӗрке хуралҫин сумлӑ ятне ҫирӗплетме сӗнчӗ.